Dyma ganllaw hanfodol a chryno am gofrestru gyda Gofal Cymdeithasol Cymru. Mae Gofal Cymdeithasol Cymru yn cynnal y gofrestr o'r gweithlu gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae'r gofrestr yn dangos pwy sydd wedi profi fod ganddynt y gwerthoedd, sgiliau a'r hyfforddi cywir i fod yn weithiwr gofal cymdeithasol. Mae'n helpu'r cyhoedd i wybod y gallent ymddiried ynddoch a dibynnu arnoch fel gweithiwr. Pan fyddwch wedi'ch cofrestru, byddwch yn gallu defnyddio teitl eich proffesiwn. Byddwch yn cael eich cefnogi gan y cod ymarfer proffesiynol ar gyfer gofal cymdeithasol, canllawiau ymarfer ffurfiol sy'n disgrifio arfer da, gwybodaeth ac adnoddau sy'n ceisio mynd i'r afel a rhai o'r pethau sy'n bwysig i chi yn eich gwaith. Gwahoddiadau i ddigwyddiadau, cynadleddau ac ymgynghoriadau. Mae'n amser cofrestru. Rhaid i bawb ar y gofrestr gytuno i ddilyn y cod ymarfer proffesiynol ac arweiniad ymarfer ar gyfer ei rôl. Gellir gweld copïau yn y ffurflen gais ac ar ein gwefan. I gychwyn eich cais, ewch i GCC ar-lein i greu cyfrif. GCC ar-lein yw ein porth gofrestru. Mae'n cynnwys canllawiau cam wrth gam ar sut i gofrestru. Os nad ydych wedi cofrestru eto, gallwch ddefnyddio GCC ar-lein i wneud cais ar-lein. Fel rhan o'r broses hon, bydd angen i chi uwchlwytho'r dogfennau a restrir a dewis rhywun priodol i gymeradwyo'ch cais. Ar ôl i chi gofrestru, gallwch ddefnyddio GCC ar-lein i gynnal eich cofrestriad. Mi fydd hyn yn eich galluogi i ddiweddaru unrhyw newidiadau, fel eich cyfeiriad, manylion swydd, gwybodaeth bersonol a phroffesiynol, adnewyddu eich cofrestriad a thalu eich ffïoedd. Gallwch hefyd ddefnyddio GCC ar-lein i gadw cofnod cyfoes o'ch datblygiad proffesiynol parhaus, DPP. Am fwy o wybodaeth neu i gychwyn eich cofrestriad, ewch i gccarlein.cymru.